Jadi kita mau merapikan kandang untuk melahirkan ya. Jadi gunanya ini itu kan bisa kelihatan kan, ini papannya ini kan agak ke sini, ini kayak ada ruang dia. Nah itu nanti fungsinya biar anakannya tidak bisa kabur dari kandang. Ini nanti ada selahnya sedikit, ini itu buat triplek nanti, siapa tahu angin kencang atau hujan menghalangi tempias. Ini belum finish ya, aku mau beli tripleknya dulu. Kebetulan ini dikerjakan hari Minggu dan tak ada panglong yang buka. Oke guys, sekian dulu guys. Ini kandang lahiran budget minimalis. Jadi kita di ekonomi yang serba sulit sekarang harus pandai-pandai gimana caranya biar kita hemat, gimana biar tabungan standby kalau ada apa-apa kan. Siapa tahu apa-apa nanti pengen beli mobil, ada tabungan ya. Itu contoh bahagianya ceesku. Thank you ceesku, jangan lupa like, comment, dan subscribe. See you ceesku.